بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar khadem, onorar khedmotot mare 307 lombor part, ziyán niki tái giyói part yián loire onorar muúntu cumar óilam, mor hozorot ol. Te part yián ida ziyán añára hoto hoiyum de, khosusan Arkanor kessú update ar kessú internationalor kessú update. Te Arkanor halot to añí onorare part 313 nombor partot mare hoilam, Arkanor halot hoddúr óiye de ede, héçe kessú hotá tái giyói, hotá gin añí onorare part yiánot mare fura gorí di. RSO ye fuain ókkol kessú Arkanor zobinot mare Mog bagi loiyóre deal goríyore foóñsar. Toi endilla mane ki ABPN or fulic ókkolor sahara loiyóre, toi tarare mane ki zinti collect goran fore hénti collect goríyore rake, zeçé hestan ron fore héçe hestan loi bade zagat mare borabor foóñsa der. Ar uitara hodún manúic faiyé, ar itara hodún manúic diyé. Hisab gore ye hisab gorer, manúic tuwaiye ye tuwar, manúic foóñsaiye ye foóñsar. Maincóre ehón mane ki gorer, raitta aiyóre fulic loi, héndilla muk bañdí bañdí loi zargói de yián hóbor diyé kemot mare. Kemot mare zulum beci am ói giyói mor báiyain ol. Te yá ziyargin beci dorkari hóbor mor báiyain ol. Kemot mare honóggua mozlum sef nai, cántit mare nai. Toi ki goríyum añára, ki gorí fariyum, bas onorare buzái fariyum, viewer ókkolore buzái fariyum. Zarare Allah taala zañ cokti diyé yián onora sóiyi zagat mare estemal goró. Toi ehón to buzí no farer. Toi añí ekkán sirif ar komore añí sirif hoito mone hoó de ki, añára oinno oinno zagat mare diyan dileyo ekkána gorí bec gorí diyan di nizor komor issur uore. Zehón diyan diyum, toi añára sóigan buzí fariyum, sóigan buzí faijjí de óile añára sóigan gorí fariyum mor báiyain ol. Ehón añárar diyan ek torof, añárar mehénnot ek torof ói táke. Toi yiánolla Allah taala añárare sóiyi zagat mare estemal óibilla toufik douk, amin ya rabbal alamin. Mor báiyain ol, Moge ki gorer, gronor bútore kessú Rohingyar fuain ókkolore tuwaiyóre, ek górot mare 30 zon, héndilla mane ki ek górot no, guñça ekkán farar mare 30 zon, bas farar mare 60 zon, bas farar mare 20 zon, héndilla héndilla fuain ókkol lor, kintu kessú muta taza fuain ziín asé, iínore tara hátiyar dórabar military maribillai. Ziín niki komzur wagera asé, mozdur ókkol asé, itarare ki goijjé Rohingya inore, itara ziín niki wada hát goijjé oinno oinno Mog ókkolore, oinno oinno zaga ókkolor Mog ókkolore, iínore zaga dibo hoiyé de, añára onorar zagat mare, toi itaralla buriyóre zaga nal goran forer, héndilla zaga iínor mare gór banibilla gas lager, bibinno saman ókkol lager, iín mane ki tara Rohingya ókkolore gór hísafe loi zai, hono fuicá sára, bol loiyóre, takot loi, ze zulum niki yar age gorí aiyér, hé torika loiyóre, héndilla ek górot mare dui zon óile dui zon, ek zon óile ek zon, ek ek farattí 30 zon, 40 zon manúic ókkolore loi zai bade tara ki gore, gas haçar de, gas haçai bade, sair fañs zonne gas iínore tula ba tuli bade tara ziyánor mare gór banibo hoór yíanor mare aner. Toi yíanor mare añár komottí kessú cis yían buzán foribo, cis ín óiye de ki, Mog bagiye kessú Rohingyar fuaindore militaryr torofot mare maramari dibilla estemal gorer, ar kessú Rohingyare tarar Mog ókkolore sahara dibilla añára onorar zobinot mare tarallai kessú plan program ókkol gorer, mane ki ham ókkol gorer. Te héndilla mane ki RSO yo kessú fuain ókkol der, Mog bagitte ehón mane ki mojjé de iín to sima sára mojjé. Mog bagi beci gáyel óiye, hospital furai giyói, tarar ziín niki yíañk ókkol asé, iín ehón dabai loi lon lok gorí no farer. Ehón ziín niki kale ókkol asé bon gorí felaiyé. Héndilla mane ki undi Bormar border ziín asé, iín beggún bon gorí felaiyé, Arkanot mare bilkul hono ekkán jinis gulto no der. Onora yar dui ek dinor baze goríyore beci saman ókkol beca beci dam uçí zaibói goi, yattú boro beci uçí zaibói goi, halot héndilla dahá zar. Kiyólla iín lorai on mane ki kas sali aiyón. To buzó, kas salit mare manúic beci duk fa. Har ekkán cis loi duk fa deriya. Toi itara ki goijjé, Mog bagi Rohingya ókkolore estemal goijjé, ó Mog ugínore zaga zobinor mare, añára tuáñrar zaga zobinor mare gór banibilla buriyóre Rohingya ókkolore hammua hísafe loi zaiyóre estemal gorer. Toi yián ekkán part mor báiyain ol, yián baze dusára hotá. Dusára hotá, ehón Mogor plan óiye de ki lorai ibát mare zedugún tara Rohingya asé, iín mane Arkanor zobinor mare asé de tura olfo Rohingya igínore keéngoríyore 2016-17 mare 10-12 lak Rohingyare ókule foóñsai di. Same héndilla gorí foóñsai dibilla buriyóre kucíc ibát mare asé. Godo 2 dinor agotí Moge elan goijjé de ki añára kuccu kuccu zaga kobza gorí félaiyi, Arkanor zobinot mare. Rohingyar kuccú zaga añára kobza goijjí, zaga egin Butidongot fañssán, endilla mane ki, ya Mongdot mare sairgán. Milaiyóre zodi hísab gora za de óile nouwan zaga añára kobza goijjí, iín beggún Bormar sorkaror hañsé awaz foóñiccé. Foóñiccé mottor raite raite fura samana loiyóre jet dhiraiye, rait bór mane ki tará toiyarit accíl, binna tuliti mara cúru goijjíl. Zaga uginot mare marer, ziínot mare tará kobza goijjé hoiyóre elan gorí diyé, midiyarot mare open iyan, e zaga inot mare marer. Marer mottor Mog ya dura cúru goijjé. To Mog to moijjé, Mog moijjé, Mog beci piyasi óiye, ere bútore Rohingyar kuccú mane ki gór, Rohingyar kuccú jan gail óiye, cóhid óiye, Rohingya kuccú mane ki gór ókkol zoli giyói, boro boro hátiyar ókkol maranor zoriya. To Mogore maran forer military, Mogore mare hoçé, Mog Rohingyar mane ki háñsot mara aiyére, mane héstan lo, héçe military location ore target goríyore mare, military iyan hono no saibo, Rohingyar gór, mane ki Mogor gór iyan no saibo. Héddoron mare maribo de, tattí maran forer de háre Mogore. Toi Mogore nicana goran forer de tar mossus. Óde óde Mog beci beci moijjé. Toi moijjé thík asé, tará morbe enol, iyanor mare ekkán sis añára buzí sai. Edúkun zaga asé Arkanor zobinor mare, hono zagat mare zaiyóre tará attack no gore. Sirif guri gari attack hoçé gore goi? Arkanor zobinor mare, ziín niki Rohingya añárar maain kuccú olfo guri asé, inor zagat mare gore. Inor zagat mare kiyólla gore, zendilla 2016-17 mare manúic foóñiccé goi, endilla kengori iín zaibo goi. Sida simple mesal iyan, itarar iyan mossus de iyan, ar hono mossus no. Itara ibar mare fura takot kuwot estemal goronor foreyó aijjó ziti no fare, 1% foijjonto de ziti no fare de iyan Bormar MRTV te clear hoi diye. Moge marer, marer buriyóre edúkun hangama gorer, edúkun elan gorer. Hoi Mog? Hoçé Mogor power, Mogor takot hoi? Hone hoódde? Min Aung Hlaingor midiyar otte hoódde. Bormar sorkaror news otte hoódde. Be male, hoçé itara, Mog ókkol hoçé, tara mane ki, kobza goijjé hoódde, egin hoi, dahá no zar. Ó, zendilla niki tara heski loiyóre, mebulu loiyóre, endilla saade héçe, zin niki manúic dike. Héçe bútore to hátiyaror gura bout asé. Mog to bongiyo hon Mog loi join ói giyói goi. Endilla mane ki Mog army zin asé, iniyo Mog loi join ói giyói goi. Endilla mane ki Bharotti, Nepalotti, Sri Lankatti, Indiatti, endilla Bangalatti Mog ókkol, nojowan ókkolor yó héçe join goijjé. To itarar kuwot bodda no ne. To Mogor sang baze kuccú dahá no zar. Lekin itara beggún héstan hoçé loiyé Rohingya ókkolor zagat mare héndilla meçir bútore héstan loiyé. Toi ódode untíyo Rohingyar fuain ókkol asé, lekin iyanot mare ekkán sis onorare añí zanai di. 2-3 dinor agoror hóbor, uggúa báiyor uggúa bái asé zaga iyanot mare, group ibar mare Mog bagiye 30 zon foijjonto, mane ki manúic ókkolore maiggíl zaga ekkánotti arek zagatti military ye 30 zon foijjonto maiggíl. Ódode manúic magede, ó hísafe magede, farar mara zedún asé, ei hísafe manúic magede. Toi military re manúic diyíl, manúic diyé de héçe, Mog bagi loiyóre, military loiyóre maramari de de héçe, Rohingyar fuain 37 zoinna group, 30 zon no, 37 zoinna group ot mare háñt zon wapes aiccé, tin zon uggúa aiccé, endilla sair zoinna uggúa aiccé. Ekbar mare háñt zon ai no fare, toi 30 zon no aiyé. Toi buzá zar de ki Rohingya 30 cúa fua cóhid óiye de yián buzá zar. Toi mor báinol, kiyólla Rohingya dui haçat fori giyói goi. Aró sóiyi to zobordosti jahannamore kobul gora bad de, jahannamore wajib gora bad de. Toi Rohingyate hók asé de ki ohonor boktot mare añí halloi sát diyum. Fottí Rohingya nojowan ókkol zedún hátiyar ze beggúnotte hók asé ki, añára ehón hon mikkátti tíyaiyum. Toi ohonor boktot mare alem ulama ikram ókkolotte, mufti muhaddis ókkolotte yó sóiyi fotuwa di faran foribo thaim ibar mare. Kiyólla koumor halot ohón koum dui haçat mare foijjé. Koum ohón hoikká maribo, hoikká choice goribo, yián koum nize buzi no fare de hísabe, koum kucciye golot son dórer, kucciye sóiyi son dórer. Toi endilla 37 to bái zaiyóre wapes aiccé de, háñt to bái sair zoinna de tin zoinna, hoddin baze guriyóre tara aiccé de, toi baki báiyain cóhid ói giyé de yián dahá zar. Yar 2 dinor agote kuccu Rohingyar fuaindóre, mane ki military ókkole Rohingyar maa boin ókkolore zehón ottacár gore, cók lega hoóde zaga no mare, itara zehón maitto zar, maitto zar de héçe, tarar ziba niki zimmadar asé, Borma, ite Mog, ite itarare roikké, ite itarare mane ki command diye de ki itara tin zonore mari fela. Te héndilla beca beci Rohingyar fuain ókkol mari felaiyé, lekin héçe bútore kuccu fuain salak. Héçe bútore onoratte yián yó sinan foribo, army mare goille de héçe bútore dui kisimma army, ek kisimma army óilde training loiya, training ala army. Ar ek kisimma army óilde, mane ki, hono training no lo. Héddur mare hátiyar kengori start gore, kengori mare, ite hoddúr mari faribo de, hoddúr dure mari faribo de, yián te no sine. Te héndilla maincóre diye dóile manúic ín hámaka, juan ín hámaka mara háibo. Héndilla 20 bosór, 22 bosór, 23 bosór, ze fuain ókkol, Rohingyar fuain ókkol. Beci beci foto ókkol añár hañsé asé, añáre diye. Te hísabe eçe bútore háfeze Kuran asé, héndilla mane foredde fuain ókkol asé. Te fusár gora zadde, tuáñrare eçe hon ainne hode, añárare hode, unti zobordosti gori hode, añárar ma, añárar boin, añárar baf, añárar family ókkolore domki di bade, tarar janor uore hótara óibo de yián olla buli añára juan óilam de. Toi buzá zade mojburan beca beci Bangladecót héndilla RSO ye zulum sitam ókkol gorí goríyore ehón mane ki Mogore fuain ókkol der. Kuccu fuaindore Mogor hamot mare estemal gorer, zin niki Mog ókkol aibo tara toiyarillai estemal gorer. Ar kuccu Mogore tara ki gorer, mor báiyain ókkol, kuccu Rohingya ókkolore tara endilla mane ki fightot mare use gorer. Lekin fightot mare use gorer diyo dui rokomor gorí use gorer. Tara mane ki undergroundor bútore, meçir bútore tite fight gorer. Ítara ki helicopter mari faribo né? Héddur takot to tarar bútore nai. Tarar bútore héddur takot táito buli ere tara yar agoti military mari faitto. Ar military mari no fare de nolla military sirif duiyan loire ham solar de noni. Agar mari faitto buli military duiyan loi ham solaito niki boro boro hátiyar aró nuaito, aró no marito, buzá zar de yián. To Mogor to hono kuccu nai. Uc tac fura de jinis iín asé de, hoggwá duwá mane ki héndilla dar udar goríyore, mari dóriyore héndilla faiyé, military ókkole dan goijjé buliyore, tarar main, tarar boinain, tarar ziyain dóri diyé de uwá, Borma ókkolore, ítara diyé diriya, lutana goijjé diriya. Toi ehón añára sai yiánot mare, mor báiyain ókkol, mamala ibár mare ehón Bangladecót yó beca beci RSO ye fuain ókkol diyé, héndilla Rohingyar fuain ókkol beca beci mari yó háiye, lekin beca beci Rohingyar fuaindor hono hóbor nai. Bout zagatte añár loiyore zogazog gorer, hóde sar, añárar bái uggwá, añár cúddor bái asé, añár faijja asé, maye hañder, báiye hañder, fuainde hañder, ekkana gorí one nam gán hoiso. Te hare hone tuaibo, honnúa Mog bagit goille, honnúa militaryt goille, añí keéngorí sini? Zedún báiyain asó, onorare zanai dirai. Mog bagit mare hon Rohingya uwá goille, militaryt mare hon Rohingya uwá goille, añárare to list no de. Añára to sirif dekídde, maredde, moredde dekídde. Toi ei hísabe duni mikká to de mar Rohingya yó har, Mog yó har, Rohingya yó har, unti military yó mar har. Toi ehón zedún gan group asé, zedún hátiyar dóijje groundor bútore, fottí zon marer yó, morer yó. Lekin héçe bútore yián decide Allah taala gorí faribo de, hon jonnot zar, hon jahannamot zar. Cóhid diba to jonnot. Cóhid no diba keéngorí jonnot zaibo? Yián to faisala Allaye goríbo de, añára gorí de no. Lekin ehónor boktot mare alem ulama ikram, mufti muhaddis ókkolotte ehónor boktot mare koumore mane ki sóiyi gán fotuwa don sa, ehónor boktot mare ki halot de yián. Zin mufti muhaddisin ókkol asé, ítarare request gorir, ehónor boktot mare koumore onora time ibát mare óile sóiyi gánore dahái do, koum ki goram foribo de yián. Noóileyó moijjé, óileyó moijjé. Nazaileyó moijjé, zaileyó moijjé. Halot índala ehón koumor halot. Toi onorare hotá uggwá nai félai zargói, hotá yián óilde ki, 37 bái índala zai de, héçe yó 30 bái wapes ai no fare. Toi aró hodún Rohingyar fuain ókkolore tara botti goijjé, kiyóre mane ki hammo bana félaiye, kiyóre mane fighter bana félaiye. Bout rokomor zagat mare estemal gorer. Lekin ar kuccu kuccu Rohingya ókkole fuain no de, tara fuain luka félaiye, lekin tarare fine ókkol diye, tarare mane ki zorimana diye, fucá indom foribo, di no fare, dóile tarar janor uore hotara. Índala índala mamala ókkol yó ói aiyér groundor bútore. Ehón ekkán hóbor añár hañsé foóñiccé de mor báiyain ókkol, farar nam óiye de Netar Dil hódde zaga yián, Rekhuwa Nga Mongdo uttoror Mog Army zin asé, íine mane ki Hetella Fara hóde riya. Hetella Fara hódde zaga yián, Mongdor ikká. To zaga yián ammar doromoro furafurí soler, tokriban 2 gonta, 1.5 gonta óibo de, doromoro marer, video ibá onorar hañsé foóñsite foóñsite gonta 2 gonta laibo, tokriban onora e ki asón mare time ibáre giya goriba. Hetella Farat mare asó de báiyain de kuccu information fa dóile diba. Military mane ki zobordos marer, Mog bagi yó marer. Toi mor báiyain ókkol, ehón mane ki lare doromoro cúru óiye, kuccu hóbor zana zadde ki, héçe kuccu am public ókkol táki giyói, zendilla niki Chokliga, héndilla mane ki oinno oinno zaga ókkol zedún niki Ashikafara, héndilla Boddil, zedún zaga ókkolor nam dóijje, zaga iginor nani manúic kuccu táki giyói. Toi kuccu táki giyói de manúic ín to nili no fare, ehón to marer, doromoro marer. Toi añí bar bar, bar bar hár video mare hoidde ki tuáñra joldittú joldi háli gorí do, nili zogói. Añí kiyólla onorare bar bar hoir, Arkanor zominor mare itara zibá niki lorai goribo, ibá ek dinna dui dinna lorai no, agor nani lorai no, age to 2 bosór óile tara tara agreement gori raikké de hísabe lorai ekkana sára mane ki tura mura maincóre domka baduwa, ibar uggwá beci boddo lorai. Iyattú boro boro ói aibo, Mog bagire tuwai tuwai maribo military, Mog bagiyo military re maribo, lekin Mog bagiye mari bile Mog bagitte manúic no lage na, manúic hare use gorer, Bharote aidin aiyér ri, agoti tarar gin dibo zan naki añára Rohingya fuain loi de inor gin dibo, añára Rohingyar fuaindore no dibo de, to buzam foribo mor báiyain ókkol. Tuáñra zan táile zahan, malor hono sinta no goijjo, sai suti ore zan no diyo, zedún ma boin ókkol asé, tuáñra joldi sori zagoi, ar zedún zaga ókkol, zaga inor atorof zedún zaga asé, zaga in beggún mare attack gori aibo. Ekkán zaga bad no dibo, military tuwai tuwai maribo, Rohingyar gór, zobin zendilla nicana bodoli félaibo, endilla nicana bodoli félaibo military, mor báiyain ókkol. Itarar plan mare, itarar map mare fura asé cisigin mor báiyain ókkol. Hon zagat maribo de yián. To itarar mane ki endilla department ókkol, endilla army r mane ki bouji boum ókkolore mari félai de, Mog ókkole héndilla mari video ókkol tarare forward goijje de, héndilla beca beci domki ókkol diye de, challenge ókkol goijje de, in beggún itara bodola iya uddar goribo. Italla nai itara Rohingyare estemal goijje duni mikkattí. Mor báiyain ókkol, dunu añárar ducmon. Lekin ehónor boktot mare fura koumottí sirif rasta uggwá dóran foribo de, rasta ibá óiye de ki, onora cóhidi rasta dóitto mone hoó de óile mufti muhaddis ókkole hondilla faisala goribo na aní sini. Ar mane ki ziyán niki mocuwara, ar ziyán niki opinion, onora beggúnottí sirif uggwá rasta zibá almost Moidanor mazé asé jomat, ARSA jomat uggúa asé. Ar egin to jomat to no, ar egin to mane ki dandakur ókkol, mane ki gazakur ókkol, corabkur ókkol. Ine to mane ki koumore biser de, ín agolluti kaziya no. Hín rakó, ehón zibáye niki koumor mofatollá, koumor hókollá difa gorer, íbar fúañti tuáñra beggúne zam maro, íbar fúañti join ó, mane ki ehónor bokto indala bokto aiyóre foóñsi giyé goi, dicmon duwá marer de boktot mare, añára ek ói baade zodi dunuwá dicmonore zodi añára mari no fari tóile, añára chance íba abbar faiyum né no faiyum yián Allah behétor zane, mor báin ól. Itolla añárattú sóiyi rasta íba. Ehón mor báin ól, indala Mog ókkol beca beci moijjé yó, Mog ókkolor lac, híndala beca beci théri giyé goi. Mogor lac cehara foijjonto dó sinno no far Mog ókkolor. Híndala moijjé Mog. Añí foto ókkol onoráre kuccú báindore dilam, kuccú báinde saibo hoiyé de hísabe. Tó ar zarattú saito mone hoór onorá ódode añár loi ere zugazug goríba, añí nombor diyum eçé ódode. Ze báinde nombor no fa, kol wagera no goríba, nombor mare onorá zodi hoi dó óile, onoráre añí foto Mog moijjé de, keéngorí moijjé de, aró dugunno Mog ókkol moijjé, kuccú foto incállah diya aibó, ín yó onoráre añí incállah di zaiyum. Te ehón filhal Arkanor zobinor mare maramari urustul soler, ARSA r jomat ehón filhal tará yó tarár zagat mare zedugun mane ki tará moidanor bútore asé, ín beggún tará apuna apuna zagat mare asé, Mog bagi yó, Mog tobbong yó, Mogor inti cúmar óiye de Rohingyar fani yó, inti military r hawar jahaz óite military r mane ki zin niki underground ot mare asé de military in óite indala oinno oinno zagat mare tarár base asé de kuccú Butidongor ikká, kuccú Mongdor ikká, beca beci military ókkol asé filhal, ítara net der Mog hoçé zar hointe aiyér hár ekkán net ítara der. Te ehón mor báin ól hósusan dua goríyon Arkanor hálot, íba mane ki aijjó cúru óiye de lorai. Aijjó cúru óiye de, aijjó hoçé maijjé Min Aung Hlaing e, aijjó hoçé maijjé hottáran estemal goijjé hátiyar. Te buzá zar de no ni? Ítattú dorkar forer de óile íte Cina yó taré modot goríbo, India yó modot goríbo taré mane ki, híndala Thailand yó modot goríbo. No buzó? Te Russia yó modot goríbo. Te ítattú kiyólla sinta eçé? Hotón laibite marite. Te ítalla añárar koum, añárar koumottú yián yó sinan foribó de ki military yó honodin añárar loi bála óit no fare, Mog yó honodin añárar loi bála óit no fare. Dunú añárar dicmon. Sirif añárattú uggúa jomat asé, zibá ARSA r jomat. Aijja añára time gínoré zaya no gorí zodi training loitam, tockilot zaiyére aijja añára hazot mare guli faitam. Ze hátiyar diye tará agotí mariyére, dusára hátiyar dóri félai faitam. Aijja hálot añára mojbur ói giyói, ekkán theng fattólor tole, ekkán fattólor baáre, híndala óiye. Tan maillé yó siri zaibi theng, mor báin ól, zobordosti goillé yó siri zaibi goi. Tolla mor báin ól, añí fulló hoiyí onoráre, alci, alci de lalci. Alci tuáñre borbad gorí félaibo, Allah pakor hókum, ahkam, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikattí lalciye tuáñre Allah pakor takowattí ki gorí félaibo? Mehrum gorí félaibo. Sirif Allah subhanahu wa taala fare de mor báin ól sab kuc, lekin añárattú kucíc gorán foribó, kucíc gorí dile Allah pake añárare modot goríbo. Lekin Allah pake otún foijjonto de modot no goríbo añárare, zetún foijjonto añárar bútore kuwot asé, ebbare 10 percent mare 9 percent foijjonto furai giyé, 1 percent asé de, etún foijjonto de Allaye modot no goríbo añárare. Modot hotónot goríbo de, 10 percent mare 10 percent zero ói zagán foribó, hétunot Allah pake modot goríbo de mor báin ól. Te añárar bútore to alhamdulillah Allah taala beggún diyé, donor fore yó añára Allattú modot kiyólla no far, añára estemal gorí no zani de yíanolla. Tolla Allah taala ye modot otúnot goríbo, zetúnot mare añárar kurbani fa zaibo. Kurbani sára Allah pake modot no gore, modotot mare Allah pake kurbani corot raikké. Hozorot Ibrahim aláihis salamore Allah pake mane corot ki diyé, Ismail aláihis salamottú kurbani maiggé, sirif corot, kurbani gore ne no gore, goríbo ne no goríbo, Allah hoiyó fare ki no fare? Fare. Allah pake kamiyabi hoñtte diyé, fuare zehón luzaiyére, zehón neçaiyé, neça baade zehón suli dibar boktot mare, Allah taala ye dumba loire bodoli di félaiye. Kiyólla fua no loi zaiba de Allah taala modot gorí faitto ki no faitto? Yián sabit óiye de ki Allah taala kurbani magi de boktot kurbani dibilla toiyar no óile Allah taala modot no goríbo. Kurbani diba zaiba Allah taala modot gore de. Kurbani dibilla fuare loi zaiyé goi. Dibar boktot mare suri, zoraibar boktot mare na Allah taala dumba loire bodoli diyé de. Yián mare Allah taala hoó de ki kurbani tuáñra zeddur diba heddur tuáñra ki faiba? Kurbanir fol faiba. Te añára kurbani dito no sai, mor báin ól, kurbani no dito óile añára honodin ki no faiyum? Allah pakor modot no faiyum, Allah pakor borkot no faiyum. Ítalla kurbani don foribó, mor báin ól. Aijja añára zedún báin di, mane zine kurbani diyé, ine far, Allar modot far, mor báin ól. Ehón yián óilde fura ijtimai, fura koumor tokaza, ehón añárar muúntu aiyóre foóñiccé goi de tokaza yián. Yián fura koumor tokaza. Yián mare beggúnottú hissa lon foribó. Baáre asé de ítara foicá diyóre modot goró, bútore asé de ítara mane ki, zan loi modot goró. Ze ziyán loi faro yián loi modot goró. Beggúne mili zuli baade zodi ek boniyóre silong ói baade añára zodi botángan zodi loi félai fari, mor báin ól, yiánottú boro ar añárattú ar ki lager hoó? Ar ki lager añárattú? Ítalla thaim ibá mare fottí zone zane male modot gorí, mor báin ól, Arkanor zobinolla báfa sinta gorí, beggún zehen ekkán gorí félai. Tullukor no paháçor uore solo hoódde, añára indala mane ki tulluk ói zaigói. Ziíne noóibo ínoré raái di. Óiye de ín loiyóre mili zuliyóre añára ki gorí fari, muúmikká zai. Yián hoito mone hoór kuccu international or update onoráre hoi, kuccu video, video ókkol di de asé. Gurufot mare goda háliya duwá fua. Héndilla mane ki cúça cúça gorí félaiye, sam foijjonto dé zoli giyói, sam, original sam dahá no zar, sirif lal lou dahá zadde, sáda gusto dahá zadde, samor uore ziyán gusto asé. Rafat mazé ziín niki bombari ókkol goijjé Israile, héndilla masumor lac, héndilla kuccu kuccu lac, 20 foijjonto, héndilla 11 wan family, 11 wan góror family borbad gorí félaiye, tempu tákiyóre ziín niki kemot mazé táker, héndilla táker dé ekkuare taba gorí félaiye, aró hodún manúic lac tuwai no far, 20 wá body nilaiye mor báin ól, honó dhilla goríyore maincór kiyór hát tuwai no far, kiyór holla tuwai no far, jisim emmikká, holla emmikká, same to same Gaza mazé zendilla gorí maijjé, héndilla hálot Rafat mazé marer. Toi ítara mane ki duróttu yó attack gorer, hañsé yó attack gorer. Ar mane ki mor báin ól, iín óilde yar goda háli yar mata Iraki kuccu, ítar base ot mare, Israilor kuccu base ot mare, air strike maijjé, ziínoré dóri félaiye Iron Dome e. Toi Hamas yó ehón filhál toiyar nái ceasefire olla, Hamase permanent ceasefire gorer dóile toiyar óibo mor báin ól. Ehón filhál Gazar, Filistinor hálot bilkúl cúbida nái. Toi manúic morer yó, manúic ókkol beci duk far, manúic ek zagattú arek zagat zar. Last arekkán update onoráre hoi di, Egypt ot mari yó, Rafar, Egypt ot mari yó ehón mane ki íte theng ókkol tenat goijjé, tar mane ki security loi goijjé deri. Ín beggún to gulam boni giyói mor báin ól. Honikiyé no matibo mor báin ól, zobini war zibá asé, ibát honikiyé no matibo. Zobini war nizor gúa nizottú goram fore. Zattú zobin lage, tattú goram foribo zobini war. Yián hoito mone hoór. Toi Allah taalar hañsé dua goríyum, Filistinor musolmanolla, de añárar Arkanor musolmanolla, añárar Arkanor maa boin ókkol yó beci ocántit mare, kemot mare asé de, ítarar fuain larain mari loi zargói zobordosti gorí aró sor fuain de. Yián mare tara ocántit, uçe ground ot asé de, eçe Moge thani thuni eri loi zargói, military thani thuni loi zargói, uçe ek ocántit. Hare zai buzaibo kom. Komor hálot dekór onora. Mor báin ól. Ehónor woktot mare dunuwa ducmon fura kome sine, fura Rohingya sine. Mog yó Rohingyar ducmon, military yó Rohingyar ducmon. Kome sinonor fore yó kome dui dhilla mocuwara der. Ek dhilla mocuwara no der. Yián ehón añára beggúnottú buzan foribo. Allah taala añárare buzibálla toufik douk. Ziyán niki next part asé, 310 nombor part, yián añára incállah onorare kuccu aró update, zoruri update yián añára hoiyum. Ar kuccu voice yián añára zodi borai fari dóile yián añára funaiyum incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmad.